Mabigbigbig nga adigi ti pagtaengan, agserserbi alawag no awan ti ina amang silaw iti pagtaengan. Dagiti ama ti kang runaan na pagtataudan ti kinatibker ti pakinakam dagiti ubing. Para kadagiti anak ka babae, ti ama ti kaunaan na lalaki arara umenda, ken kaunaan na lalaki apakat nagan ti riknada. Paharamat kadagiti anak ka lalaki, dagiti ama ti katibkeran at arigagay da a pagtuladan. Awan ti makaasping iti kinapatag ti maysa nga ama. Sursurwan na dagiti anak na tapno agbalin a nasayaat nga umili. Agserserbi at takyag amang bakbaklay iti pakasaknan ti maysa a pamilya. Mangararami iti wagas tapno ti pamilyana ket maiturong iti napintaas a masakbayan. Makangkangagman iti nasakit at sasao manipod kadagiti anak na saan latangag sarsardeng amang bagbaga kadakwada tapno mailintag dagitiya bidutda. Kas maysa a padre di pamilya arami din ti amin para iti pamilyana. Nakasagana amang sango iti anyaman a panubok adumteng iti biag. Ti ama ti mangigigiya kadagiti anak na iti umno adana tapno saan da mayawan ken maragpatda dagiti arapaapda iti biag. Ti panagbalin nga ama ket saan na marukod iti panangipaay iti materyales wano anyaman ang nginginaan na banag iti anak wano iti asawa. Ti basaran ti panagbalin nga ama ket ti panangipaay iti biag ken iti amin para iti pamilyana iti rigat man ken ginawa. Manakaawat ti maysa nga ama. Mangaw-awat kadagiti parikot ti pamilyana. Nakasagana adumngeg ken mga rami diti adda nga tapno marisot adagos. Nakasagana nga agpakawan ken dumawat iti pamakawan kaputa daytoy ti modelo ken inspirasyon ti panagbalina kas maysa a pagwadan nga ama. Ti ama ti mangbibiyag iti maysa a pamilya. Nakasagana ang mangipaay iti naranyag a panagbiag iti pamilyana. Mangipapaay iti taraon pagtaengan maisuot ken edukasyon dagiti anak na. Nakasagana ang mangisuro kadagiti banag asaan a maawatan dagiti anak na. Ilawlawag na dagiti umno ken saan nga umno nga aramid tapno saan na maisadmak dagiti anak na. Ti ama ti pagkamkamangan dagiti anak no adda iti parikutta. Arig na amay sa daytoy a karpentero amang ikagkagumaan amang tarimaan kadagiti nadadael. Kasi iti puso ti anak na anapaay iti ayat saan man na perpekto ti pamayan na amang urnos iti daytoy nga mangipaay matlata kadagiti nabaga sa balikas a pangag-agaman dagiti anak na tapno umaddangda iti sabali at tukad iti daytoy abiyag. Itanga aldaw ket marambakan ti aldaw dagiti amma. Aldaw tapno palagip nga espesyal da iti pamilyada. Kadawya na maliplipatan ti sakripisyo ken papel nga inakemda tapno dumuras ti biag dagiti anakda. Ngarod itanga aldaw gundaway tapno ipakita ken iparikna ti panagayat ken panangipateg kadagiti amma. Kasano kadi anang rugi ti Father's Day? Idi ununa a panawan adat ti agasawa nga agnagan iti William ken Ellen Smart manipud Spokane, Washington, ijay Estados Unidos. February 18, 1882, idi naipasngay ni Sonora Smart maysa kadagiti enam nga anak dagiti agasawa. Iti saan na ninamnama a pagteng pimusay ni Ellen bayat ti panangipasngay na iti inaudi nga anakda. Embes nga agasawa man ni William ken agpatulong kadagiti kakabagyan na, pinili na apadakalan dagiti enam nga anak na nga agmaymaysa. Nagtrabaho da ito'y tapno maipaay ti kasapulan dagiti anak na. Pinadakkel na dagiti anak na nga adaan iti dignidad ken disiplina. Iti 1909, di maray ni Sonora iti selebrasyon ti Mother's Day iti simbaan.
Bayat ti sermona na panunot ni Sonora no apay nga awan mo ti selebrasyon para kadagiti ama idinto ta addamat ti pamadayaw para kadagiti ina. Mamati ni Sonora arumbeng met ang mapadayawan dagiti ama rason nga insingasing na ti selebrasyon ti Father's Day kadagiti ministro ken organisasyon. Insingasing ni Sonora ang marambakan ti umuna a selebrasyon ti Father's Day iti Hunyo 5. Daytoy a petsa ket aldaw ti panagkasangay ti amana ani William. Ngem gaputa kasapulan dagiti organizers iti naan-anay a panawon tapno agsagana naiyakar ti petsa idi June 19, 1910 nga isu ti opisyal a selebrasyon ti Father's Day ijay Spokane, Washington ijay Estados Unidos. Iti baet tinapintas a panggap daytoy saan nadagos ang nagbalin kas opisyal a holiday. Iti panaglabas ti sumagmamano a dekada, indeklara ni President Richard Nixon ti Father's Day kas maysa a permanente a national holiday ijay Amerika edi 1972. Naragsak ni Sonora gaputa na tungpal ti arapaap na amapadayawan dagiti ama babaan iti panakaipaay ti maysa nga espesyal nga aldaw para kadakwada. Idi 1978 pimusay ni Sonora iti tawan na nga 66 kanabigbig daytoy kas Mother of Father's Day. Mga kabombo, itang aldaw tinapinta sa gundaway tapno kablaawan tayo. Saan laang adagiti amano dikat karaman dagiti angkel, manong, lolo ken asino man ang nagserbikas adigi iti pagtaengan iti happy Father's Day. Babaan iti simple a regalo, surat, espesyal a salo-salo ken panangkablaaw ket maiparik na tayo ti panagayat ken panangipateg tayo kadagiti ama tayo. Mamingsan manan kablaawon mida kayo iti happy Father's Day. Ti pagayam yo bombo karasakyatan para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo, Bombo!